Ciek se ukak, ciek. Tunggu, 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 tunggu. Ha. Di sanak kito baburu ka daerah, alun tahu lai kama ka pai. Yang penting kito naiak se ka oto dulu, beko kama ka pai lah, beko kalau ndak, kemungkinan kito ka basobok ka kopi tok. Pantai gaek-gaek pai buru sanak. Ko nan ibok pai buru. Urang tu narako lah. Urang kena kunjuri, ya. Apa, mah? Oh, ndak pai apa dah? Dek sia ko pai? Patang tu diburu dek patang, mano lah ambiak patang ko jaro liak. Oke, sanak, kironyo si Koko Pitok lah ambo YouTuber lo. YouTube-nyo Asep Ayari, kalau sanak manonton, tolong dibantu subscribe. Nah, baju se baju YouTube, nah, sanak. Jadi, Bang Asep Ayari ko ka mancubo mambuek video YouTube tentang baburu. Cubo se. Mudah-mudahan beko basoso dan dapek momen-momen yang rancak. Jan lupo di-subscribe untuk Bang Asep Ayari ni, sanak. Beko linknyo agiah di bawah. Sip. Wih, pantang. Langsung kabur ya, sanak. Anggota Memen, nak? Oke, sanak, kito manyubarang Jambatan Gantuang. Kito kini ka bukik nan ketek ko. Dan di Bukik Gadang tu kini lah ado kajaran. Mano jauah mungkin ndak tajangkau dek anjiang kito doh. Oke, sanak, dek karano kini kito buru maaja anjiang, kito let's go masuak ka dalam hutan. Ayo. Itu Aduh, Bang Henry. Kamari, Bang, pai buru mah. Iyo. Sanak, mudah-mudahan ado nan tajalapak dapek film kito. Pak Edi aman lo. Dak lo tu nan tajalapak. Mudah-mudahan urang gaek ciek ko tajalapak wah. Ko ndak tajalapak wak tundon nah, itu nah niaik wak nak buek film. Fuah. Ha, kuah, jalan ikua sanak. Ha, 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 ha. Ah, tu. Ko sia lapak ko nan tega bana. Barang ketek anjiang tigo lo diagiah deh. Ini sanak, tanjakannyo lumayan terjal. Apa sampai mambuih-ambuih deknyo? Hah? Rumah sakik jauah apa? Jan pingsan lo apa? Ngok sasak lo, ngalo pas-paso wak. Aduh. Kuah dah. Habis. Oke, sanak. Itu adalah jambatan gantuang tadi yang kito lewati. Kini kito lah ado di puncak. Lumayan jauah sanak bajalan. Sampai-sampai abih angin gaek ko deknyo. Awak sabananyo masih talok sanak, cuman dek manolong urang gaek ko nyo yo. Awak masih tagok. Sanak tu dio. Tagoknyo awak. Baju basah dek paluah. Angok, sasak. Dan tanjakan masih ado sekitar saparampek lai. Nah, urang ni lah jauah, tingga kami baduo nan tagok-tagok. Untuaknyo masih jauah tujuannyo sanak. Dan masih mananjak. Dah. Koko mangecek di inbox, siapkan baterai HP. Ya kan? Ya, aleh. Dak do siapkan fisik cek Koko tu kan? Baterai HP sajo dah panuannyo. Ya ngecek lah, jadi dah siapkan lo fisik kan? Kok sajauah iko? Kok lah tibo di puncak, Bang? Tu puncak. Tu Bukik Gadang tadi mah. Ya. Nah, Bukik Ketek ni kan ko puncak ko, dak do ateh ko lai do mah. Apo surang udah se nambah paluah mandeko, indak kan? Ini kayu hitam. Sanak caliak karajo si Koko. Basah baju. Kini kito lah berado di ketinggian 3000 meter di atas permukaan laut. Sabana tinggi sanak. Tadi nampak urang balap dari ateh ko tadi. Barang ka baruak ya? Ya. Ha, nampak tu? Cik. Oh, iyo, barang ka baruak ya mah. Lah sanak. Ndak jadi kito nandu apa dah. Tadi lah hampir pingsan di bawah, lah kunang-kunang mato. Lokasinyo sabana mantap. Sini ado kajaran partamo dari bukik tu. Dari bukik nan iko. Sini ado kajaran dari ateh tu. Tunggu, Mon, tunggu, Mon. Saba, Mon. Saba, Mon. Eh, saba lu. Saba, Mon. Oh iyo, kajaran tu. Kajaran tapi di jauah di ujuang tu, di rimbo nan apo tu. Tu urang tu siap-siap, bah. Urang tu siap-siap, bah. Kateh pe, ya. Ndak ado anjiang, saya ndak fokus. Bawah pe. Bawah ya. Ah, lah kenyak ya. Tangkak nyambon. Dulu. Samuan sajo, Bon. Alah, lah, tingga tali deh. Ah, tu, tu, tu. Kancang tangan, Pak. Kancang tangan. Sanak, inilah jam 1. Ini jam 1, neh? Jadi, kito istirahat, makan dulu. Beracun. Tando lai ado nan rabah ko. Ha, ko. Anjiang koko ciek nan kubang urunyo. 32 ikua kami buek anjiang sadonyo. Ongok sado, eh. Ongok sado. Enggak ado. Cieknyo ni kubang. Mak. Sanak, sanak caliak lah tu urang gaek-gaek nonton bokep. Ndak ingek umua. Ingek umua gaek. Bokep jo siang-siang ko lai. Astagfirullah, ya Allah. Ya, Pak, apa, bro? Ihi, ihi, Bang. Marilah, Bang, Bang caliak undiak tarak malinteh nak. Bisa kalau lah rakek kajaran ngarati. Rakek anjiang lah, stek tipu dah. Bang piliah se beko pungguang sia nan ka Bang panjek kan. Dakek urang tu se tagak gitu ah. Kalau baburu ko nak Bang pikian pungguang urang cek tu. Sanak, lah pasai lo kami di ateh ko. Kini kito ka bawah lai. Ciek se ukak, ciek. Tunggu, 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 tunggu. Ha. Oh iya. Taruih. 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 Iya. Bujang ya. Taruih. Wah. Taruih. Wah. Lain tu ah. Taruih. Lain mua mah. Taruih. Taruih. Eh, mua mah. Oh iya ya. Woi, pantang. Wah, iyo mah. Taruih. Iya. Wah. Ah, taruih ya. Ibu lah ya wah kau ni ya. Ah. Aduh, aduh, hanya tibo ateh ni nah. Pantang, mantap, anjiang lera. Bang, siko tagak, Bang, ah. Dapek dek zoom Bang tu, ah. Tu, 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 di dakek pondok-pondok tu nampak ko nah. Ah, tu nyo naiak, ah. Oh, nyo naiak, Bang. Lah, dia bujang, dia. Lagi, lagi lah, lagi lah tinggal. Jadi kami siap-siap pulang lai. Oke, sanak, kami ka baranti dulu di Batu Jajak Nabi. Batu Jajak Nabi namonyo, mangkonyo daerah tu diagiah namo Jajak Nabi, mangkonyo kami diajak Koko ka sinan. Kito cek dulu ka sinan, apo ado apo indak. Ternyata sanak, iko yang namonyo Batu Jajak Nabi, dan iko ado di daerah Jajak Nabi, lokasi kito baburu alek patang, dan iko kironyo batunyo. Sanak, mari kito caliak samo-samo. Oke, dunsanak sadonyo, ini adalah Batu Jajak Nabi atau Jejak Nabi. Jadi, nama kampung Jejak Nabi itu diambil dari nama batu ini. Dan sayang sekali kita nggak ada narasumber di dekat-dekat sini untuk kita tanyakan dari mana asal muasalnya batu jejak Nabi ini. Jadi kita cuma hanya dapat melihat batu yang tersusun rapi dan di sini ada, di sini yang dilingkari merah adalah yang katanya jejak Nabi. Apakah itu Nabi atau orang yang bernama Nabi atau gimana, jadi kita nggak tahu. Kita nggak ada narasumber yang kita bisa tanyakan. Jadi cuma itu aja yang dapat kita sampaikan. Jadi mohon maaf karena informasi dari kami kurang akurat. Jadi cuma itu yang bisa kami sampaikan. Dan untuk dunsanak semuanya, inilah dia batu jajak Nabi yang seperti kita lihat sekarang ini. Kami pulang lai. Karena ko ka jalan Pagaruyuang tadi, ko ndak tahu, ko cak ko belok kiri, langsung di terminal kan? Iya. Nah, belok kiri dah. Bang. Dah. Anak muda. Boy.